just his ways, how good his discipline, how pure his truth, how kind his goodness, how calm his peace, how long his patience, and all of these he gives to me. So I will praise him with every breath, for he has rescued me from certain death. And now this life I live in him. Oh, let his glory shine while mine grows dim. How vast his grace, how broad his power, how grand his majesty, how deep his how love, true his rich his reign, how mercy, bright his how glory, high his how thoughts, strong his how sure mind, his how clear his wisdom, triumph, and all of these he gives to me. So I will praise him with every breath, for he has rescued me from certain death. And now this life I live in him. Oh, let his glory shine. Oh, let his glory shine. Oh, let his glory shine while mine grows dim.
Naimbag arabiyo amin, kakabsat yung gagayem iti apo, tatang arabi ikat napaayan tayo manin, iti daytoy napintas na rabi tangamin iti Diyos tayo napintas. Saan ka di? Oen, iti Diyos tayo kakabsat ket napintas ta iso na iti Diyos nga nasantuan, na dayaw at Diyos manakabalin, naimbag managayat na nangaasik kinapudno. Awan iti anya mampay nga mabalin tayo nga sapulin, iti kinaimbag ti Diyos ken iti kinapintas na. Iso nga iti dayto nga rabi, impaay namanin iti dayto nga tiyempo kada tayo napintas tapno kasta ma-experience tayo manin. Ken makita tayo iti kinapintas iti Diyos tayo. Tayo iso na nga rod iti Diyos tayo nadayag. Naya? Iso nga punuin tayo iti rag-o, iti bibiyag tayo, in puso tayo tatang arabi, haan nga po iti bukod tayo nga bagi, no di ket nga po iti kinapintas, ken iti kinadayag iti Diyos tayo. Tayo, nagasat tayo. Amin nga pinarswa iti Diyos, ken kang runaan na tayo nga isalakan na babayin iti anak na ni Apo tayong Iso Kristo, kinimbilang na nga kami iti pamilya na. Ta, adaan tayo iti kastoy nga Diyos, ken ama tayo ti Espiritu. Kasta launay, iti kinapudno na. Ayan, awan iti pagkurkurangan na. Ta iso nga rod iti Diyos manakabalin. Ket kasta kuma kakabsat iti intayo panangkita iti Diyos tayo. Kaya saan nga Diyos laing nga pagdawdawatan no sekundaryo laing iti biyag tayo saka tayo lang iso na malagip nga asitgan pagkararagan no ada tayo ti tiyempo nga talagang maamiris tayo nga awanan tayo iti kabailan nga itakder iti bagbagi tayo. Ay, kasta ngamin, iti kaduan nga Kristiyano, sekundaryo laing ni Apo Diyos kadakwada, sa kadalang kumamang kanya na, sa kadalang malagip iso na, sa kadalang bigbigin iso na, akas manakabalin nga Diyos, no adada iti saad, awan iti mabalinda. Kakabsat, masapol nga iti Diyos ket talagang maamo tayo iso na as iso. Kasi iso nga ron ti Diyos tayo Ken iso na iti pudpudno a Diyos na napudno a Diyos. Ken iso na ti ama tayo ti Espiritu. Nga iso iti paggapuanan, iti amin pagkasapulan tayo, iti biyag, iti lasag, kastamit iti biyag ti Espiritu. So nga iti nga rabi kakabsat, mangpakita manin kada tayo iti kinapudno, iti Diyos tayo kit napudno, ta ipa namanin, ipaay namanin kada tayo, iti dayto nga gundaway, tapno matipon-tipon na tayo manin, babayin ti Santo Espiritu na, tapno may tultuloy na, nga mayadal kada tayo, iti sasauna, ken sorsoro na, tapno adada nga mamamu tayo iso na akas iso. Babayin iti dayto nga online Bible study tayo. Iti ko na, iti Biblia. Kung mararag tayo pa ikakabsat, ang gagayim, o Diyos mi nga nainlangitan, bigbigi mi manin iti dayto nga rabi iket nagapo iti kaasim, parabor mo, ti ayat mo ken iti kinapudnom Apo Diyos nga amami iti Espiritu kada kami nga anak mo ti Espiritu ken akas napudpudno kas pudpudno a Diyos kadag iti amin na pinarsuam. Dumawat kami iti pamakawan mo kadag iti amin nga nagbasulan mi ken ka tinapalabas kalal daw ken today ito nga agmalem, tabigbigin mi nga si nga Diyos mikit na santuan.
at saan mi mabalin nga idaton ti biyag mi kenka, nga narugit iti kababalin mi, iti kinatao mi, iti imatang mo Apo. At saan na kami nga mapuno iti Santo Espiritu, ken saan na kami maikan iti sirib, iti Espiritu, tap na maawatan iti sasaw, ngayadal mo kada kami. No, narugit kami. Ta akas na santuan a Diyos, awan iti rason mo nga makilangin-langin, kadag iti adaan iti basol ng rugit iti biyagda. Tahaan mo kaya nga kitain iti basbasol iti biyag mi iso nga dati nga rabi si papakumbaba kami manin nga umasidig kengka daw dawat mi iti pamakawan mo Apo, babayin iti tultuloy nga panang dalus mo kada kami, babayin iti sasaom ngayon ka iad-adal kada kami Apo Diyos. I-revive na kami manin Apo. Tida ito nga rabi, babayin iti sasaom nga inka isuro kada kami tatang rabi. Ken akseptare na kami manin. Dumawat kami iti panagyaman ken ka, iti panang konsideram kada kami, iti pakawan mo, kada kami manipod, iti basbasol ken panang hugas mo kada kami, kada iti amin nga kinakilo, ken rugit Apo Diyos. Ket namnamain mi, nga da kami ket pinakawan mon, kada iti amin nga naglabsingan mi ken ka, kada iti amin nga kinatangkin ti ulo, ken puso mi, ken iti panagrebelde mi ken ka Apo, kinarugit iti panunot mi, kinarugit iti ngiwat mi, iti madi nga garaw mi, ken kuti mi, ken aramid mi Apo Diyos. Naurunana, iti kinaawan iti panagtalik ken pamati mi ken ka, pakawanin na kami Apo Diyos. At ikarakararag mi nga tila ito nga rabi, iti sasaom, iadal mo kada kami makadanon met, kadag iti daduma, karoon na kadag iti sampay nga na isalakan tap no, malukatan ti puso da para iti kinapud no, madanda iti pamati ken ka ken ti anak mo ni Apo mi Jesucristo para iti pakaisalakanan da. I-rebuke nyo iti diablo ken ating adipin na, ken amin aramid na, tultuloy yung tingilin iti internet tap no balin nga napintas iti signal, tap no awan aberya iti panagdingig, iti panagbuyan, dagiti amin nga anak mo tatangaran. Dahito Apo iti dawat king kararag mi, gapo itinagan ni Apo mi Jesucristo. Amen. Agpatpatuloy tayo kakabsat, gayim iti panagadal tayo may panggip, iti panangtungpal ni Apo Diyos kadag iti karina, ngayon karina iti tao, karoon na anak, kadag iti tatao na. At tayo nga tiyempo tayo, na tayo nga naisalakan, na tayo ito timakunang at tatao ni Apo Diyos. Kaya papatuloy tayo nga adalin iti libro iti Deuteronomio, ti Kapitulo 7, versikulo 8, versikulo 6, ingana iti versikulo 10 ket maysa, hindi jay versikulo 6 ken versikulo 7 iso to tinadal tayo idinamisan nga Biyernes. Kaya tata ituloy tayo, manipod iti versikulo 8, ingana iti 10 ket maysa iso iti basahin tayo. Kaya't basahin, kakabsat surutin niya dagit matmatayo kung ito'y ngem, gaputa ni Jehovah ay ayatin na kayo, gen gaputa sa lamit-mitan na, tikari ngain sa patana, kadag iti amayo. Iti ima manakabalin, ti panang ngaon ni Jehovah kada kayo, ken panang subot na kada kayo,
nanipod iti balay ti nakaadipinan iti ima ni Paraon nga ari ti Ehipto. Iti kasta amuem ani huba a Diyos mo iso ti Diyos. Dinggim deto'y kabsat na gayem. Iti bagbaga iti sao ti Apo. Nasisita ko na ito'y amuem. Amuem ani huba a Diyos mo. Saan tayo lang dapat na makontento nga ti Diyos amo tayo, iso iti namarswa kada tayo, iso iti nangi baon, iti anak na, bugbugtong, tapno isalakan tayo, iso na iti may daydayaw nga pagrukruk baban tayo nga Diyos. Nakadudag iti banbanag nga masapol nga amo tayo maipanggip ti Diyos. Tamoyo, iti pagbasaran iti nalinteg kaya nadalos, nabilig nga na yung Kristiyana na panagbiag tayo, awan sa bali no diket, ni mitlaing Apo Diyos, nga iso iti ama tayo, iti Espiritu. Iti Diyos, ado ti wagas na panangipakamo na iti bagbagi na kada tayo, tapno, maamo tayo iso na, nga hususto. Tadagit jay iso iti pagbasaran, iti kinapudno tayo met. Kanya na. Nakabsat iso ako na ito'y, amuem. Pandagaman deta nga sao. Ito'y, amuem. Ani huba a Diyos mo, iso ti Diyos. Kaya't kasawen, awan iti sabali a Diyos. No diket, iso na lang. Iti pudpudno nga Diyos, awan sa bali no dikit ni Huba. Ti pagkamanga matalkan a Diyos. Tapay, makita maya. So na iti kakaiso na a Diyos na mapagtalkan. Salamit-mitan na, titulag. Ken panangaasi kadagiti agayat kinkwana, ken agtungpal kadagiti tulag na. Iso na iti Diyos nga managtungpal. Kadagiti tulag na, tat deta iti intayo adadali, tat nga rabi, iti inapanagtungpal, iti tulag na. Okay? Kat agpapan, rinibribo akapututan. Ken mangibalis, iti sanguda kadagiti gumura kinkwana. Na iti manin, iti mang paniknik kakabsat, iti Diyos tayo ket nasantuan. Nga mang konsyenter iti kinakilo iti amin at tao iti basol awan iti palabsin na nga aramid nga saan nga nasayaat saan nga konsyentidor iti Diyos laglagipin yung kakabsat deta iti may sa kababalina tapno ribain na ida kuna ito'y iso saan to nga agliway iti gumura kinkwana. Balsinan to iti sango na. Nangaliwliwayan, di aramid madi kakabsat. Iti versikulo sa 10 kitmaysa, iti kasta sa lamit-mitam to. Ti bilin, ken dagiti alagadin, ken linlinteg, nga imbilin ko ken ka, ito'y nga aldaw, tapno tong palim, ida. Iti bilin na, itanat kayat na mapasamak, dinggen tayo, kuna na ito'y, tungpalin tayo, iti bilin na, salamit-mitan tayo, ken tungpalin tayo, iti bilin ti Diyos, kada tayo, tibiyag tayo kakabsat. Iti na minsan, nga biyernes, kakabsat, no malagipyo, nakita tayo nga, kasano nga, iti panang tungpal ti Diyos, iti karkarina, wino dagiti in sapata, iti tao. Kaya, ti Diyos, tungpalin na, iti karina, saan nga gapo iti haan nga naibasar iti aramid ti tao. Ano ti aramid tayo. Arat kat kasawen,
Ti Diyos, saan nga tungpalin iti karina, gaputa, nasingpit tayo, wino nagagit tayo kanyana, napudno tayo kanyana, managsubmitar tayo, managtudyo tayo kanyana, agdaydayaw tayo, kinagserserbi tayo kanyana. Ang adagijay nga aramid tayo kakabsat, laglagipin nyo. Ang adagijay iti pangibasaran ti Diyos, iti panang tungpal na, kadagiti amin nga intulag na, iti tao, wino inkarina, iti tao, wino kada tayo kakabsat. Iti versikulo ini, ingana iti versikulo 7, nalawag nga imbaga iti Diyos. Ano anat gapo, no apay, insalakan na, ruwar na, dagiti Israelitas, ijay balay ti panakaadipin. Hani kaputa sudakit nalinteg, hani kaputa sudakit adadu. Hani kaputa sudakit agpakpakasi kanya na, haan. Gaputa isudakit ay ayatin na, akas ta tao na, ken gaputa isunakit na pudno a Diyos. Iti panang tungpal ti Diyos, iti karina, iti tao, na ibasar deta iti kinamatalik na, iti kinapudno na. Kano na kadi nga insalakan, nagito yung Israelitas, manipod iti balay ti nakaadiptinan na, kaadipinan da. Iti kati tiyempo nga agbalinda nga napudno iti Diyos, haan. Ti tiyempo na napanday ti nagbabawi, haan. Ti tiyempo nga isuda kita rebuild iti Diyos. Iso nga ure pa imbaw ni Apo Diyos ni Moises, kat handa pa ilang nga mamati. Nagado pa ilang ti salud sudakin ni Moses, sino ti Diyos nang ibaon king ka, sino hindi mayroruwad na dyan, ihipto kit nagado ti ri da. Imga po tayo ti Diyos na pudno, tinungpal na, bidjay, inkarina, nga daga, nga inkarina kadagiti naganak da, kini Abraham, kini Isaac, kini Jacob. Tinungpal ni Apo Diyos, impan na isuda ijay. Tangamin, iti Diyos ket napudno. Napudnohan, igaputa, iti kinapudno, iti tatao, kakabsat. Kayat nga sawen, nga ahan tayo agbaling nga napudno kanya, tayo, kuna ni Pastor Perez, kung ako na, kung na ti Biblia, ang imabalin bagay, suro ni Pastor Perez, nga, ti Diyos tong pali na, iti karkarina, uray haan nga napudno, ti Diyos yung nga, okay lang na ito, nga haan, kakabsat. Ti kayat mo lang nga ibaga, ket haan nga ti tao, iti gapo, no apay ti Diyos tong pali na, ahan ko nga kahit ni sabihin nga, ahan ko nga ibaga, hindi, no dikit deta, ibagbagat i Biblia. Nga nagapo kanyak deta, nagapo iti Biblia. Ada kami iti pamati tayo, nga tatao, kore pa'y datay nga Kristiyano, nga, hanaw ito kakabsat din ginyo, ado kada tayo, kuna tayo, agbalinak tuman na pudno kanya po Diyos, agserbiya kanya na, agdaydayaw kanya na, tapno kasta magunudak dagiti, inkarina kanyak. Amo yung kakabsat, nung kasjay iti pangibasaran tayo, iti panagbalin tayo nga napudno kini Apo Diyos. Deta kakabsat ket na imbukudan nga pagayatan deta. Haan nga
makaitid iti dayaw kay ni Apo Diyos. Ta nakasentro ti bukod tayo nga bagi eh. Damagin ka man. Maminano ka agri-rebel diti Diyos. Maminano ka nga haan nga agtaltalik iti Diyos. Agtaltalik at ti kabukbukudam abagi. Iti panagsalsalungasim. Yan ay Apo Diyos. Napadasam ka diti haan amangan ti mapitlo ti may sangal daw. Napadasam ka diti haan nga nangan iti makalawas. Haan, di kami? Apay. Naure mong pagkastiti kasasaad tayo, nga agri-rebuild tayo ti Diyos. Ti Diyos, napudno, nga magsabit na iti pagkasapulan tayo. Apay, inkari na detay, nasabti na iti pagkasapulan tayo. Asino kada kayo ti napukaw ti angis na, gapu iti pa nag-rebuild din natin Diyos. Ada ka di, nawan. Gana tatag, ang angis tayo pay lang, di kami? Di kami? Di tayo kakapsat iti bagbaga, iti Biblia. Di tayo iti kayat ni Apo Diyos nga ipalawag kada tayo. Iti kayat ti Diyos nga maawatan tayo. Iti kinasasino na. Isu nakit napudno a Diyos. Isu nga kuna na, amwem. Ani, Jehova a Diyos mo, isu ti Diyos. Ken, anapan ko na ito'y, isu na iti Diyos nga, ko na ito'y, isu na ti Diyos sa pagkamatalkan a Diyos. Pagkamatalkan a Diyos. Deta isu na. Deta iti kayat na nga ipaawat ka na tayo. Mapagtalkan isu na a Diyos. Nauray mo payan tayo taltalik. Ititid na nagiti. Ikakari na kada tayo. Amoyo, no, ti pagbasbasaran ti Diyos, nga mang ted, iti parabor ti biyag tayo, ken mang tungpal, dagiti kari na kada tayo, di jay aramid tayo, di jay kinapudno tayo kanya na, kinagagit tayo kanya na, imbag tayo kanya na. Iti tiyempo, nga agbaling ka, nga sadot, tunuhaan mo, nga tungpalin, iti maysa, kadang iti bili na, mabalin mo ti matay nga dagos. Apay. Ta kami, nuhanang arod itid kingkan. Nga puta nagsukir ka, ikatik amin awan itid ko kingka. Kaya makapagbiag ka nga tapay lang. Nga puta nagsukir ka, kunan niya po Diyos, sangkon to itid tatangal daw itipig samon. Naglusdoy kan. Awanin, ganat may pugsat ti angis mo. Ngim kaputa, ti Diyos, napudno, kit saan nga agibasar, kadag iti aramid tayo, ti panang tungpal na tayo karkarina, iso nga, ingga natatagang angis tayo, nasalon at tayo, napigsa tayo. Di kakabsat iti masapul nga agbalin nga nalawag ka na tayo. Tata, iti may kadwa, ituloy tayo nga adalin, tata nga rabi kakabsat. Manipod iti versikulo 8, ingga na iti versikulo 10, ket may nga nabasa tayo itatayin. Iti kari winutulag ti Diyos kakabsat, ket matungpalaing deta, babain iti provision na.
Aya, iti provision ni Apo Diyos kada tayo. Iti Diyos tayo, managparabor. Gaputi parabor na kakabsat, paay na kada tayo iti panangtungpal na, iti ikari na kada tayo kakabsat. Kat haan nga iti kabukbukudan tayo nga aramid no dikit gapulaing iti parabor na. Tati Diyos tayo managparabor. Amo yung kakabsat. No, mangiganyo, dagiti testimonya, dagiti tatao nga nagbalin nga drug addict, dagiti wino nagbalin nga mamartik kaya. Iti testimonyo da, no kasano da nga nagbalbaliw, ket nagbalaygi, diti panakadipin da iti deta nga bisyo kakabsat. Ibagbagada nga, dumting da iti tiyempo, iti kababaan, iti saad ti biyagda. Nga, awan pulos, maaramidan da, tapno itakder iti bagbagida. Nagijay, nga tiyempo nga napadasan da, isot ti tiyempo nga, kinita da iti Diyos, nilagip da iti Diyos, kininam amo da iti Diyos, ngat ingkamang da iti bagbagida iti Diyos. Di iti tiyempo nga talaga namati kinagtalik da iti Diyos. Ti tiyempo nga nakita da, namiris da tabagbagida nga awan iti mabalinda. Awan iti mabalinda. Kastamit iti napasama kadag iti Israelitas kakabsat. Iti tiyempo nga talagang kastalauna yen iti rigat nga mapaspasaran da ijay Ehipto. Iso iti inda pa nagsangit iti Diyos. Tanabigbigdan nga awan iti kabailandan. Nguray sino tinatair na sirib na laing na pilig nga leader da, may matmatong kadakwada, awan kabailan nga mangialis kadakwada, dito nga rigat nga napaspasan da. Iso nga iti tiyempo nga nakita na't magbagida kasjay, isumit iti panang lagip da iti Diyos. Kaduan tayo, kalat tayo katkastami tayo mapadpadasan tayo ay kakabsat. Iso nga, nakita tayo kakabsat, na iti panang tungpal ni Apo Diyos, iti karina, iti tao, gapulaing iti parabor na. Nagapo laing iti parabor na. Parabor iti Diyos. Iti panangisalakan na kadagiti Israelitas manipod iti balay, iti panakadipen. Parabor met iti Diyos, iti panakaisalakan nga nagunudan tayo. Babain iti anak na nga ni Apo tayo nga Hesukristo. Kakabsat king gagayem, iti manubot ket imayen. Imayin. Kat pimanaw pagkit din, di kami. Nagsubli jay langit, imururayin tayo, iti panagsubli na, iti may kadwa. May isunan. Nga inarami din. Nga kumpleto, iti pakaisalakanan, iti sa ngalubungan. Babayin, iti papatay na Jay Cross ti Calvario. Dahil ito yaman ni bot, nga imay,
Awan sa balino dikit iti bugbog tong anak ti Diyos na sagot na nga sakripisyo kada tayo, ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kit ni Apo Heso Kristo, iti napanagmay iti dayto nga lubong, impaduyak-yak na iti tatao, iti sa nga lubungan, nga iti Diyos, kat tungtungpali na, kit tinungpal na, noan niya iti intulag na iti tao. Intulag ti Diyos nga ibaw na iti manubot ken mangisalakan. Kit tinungpal na deta. Babaen iti anak na ni Apo Jesu-Kristo nga nagbalin a tao. Isat gapuna, si kaking syaket na isalakan. Itatanga panawen. Nagunudan tayo, nadaan tayo iti biyagag na nayunin, ngamin, nalpasen nga tinungpal ti Diyos iti karina. Nga ibaon na, iti mangisalakan kada tayo. Tata, panunutim amin nga intulag ti Diyos, karkari ti Diyos, babain iti baro, nga katulagan, nga inaramid na, winuyintid na iti tao. Kasi iti panangaramid na katulagan, iti daan, ang katulagan nga itid na iti tao, kastamit iti panangtid na iti baro ang katulagan. Katong pali na dagitoy nga katulagan na baro nga intulag na iti tao, ang runa na kada tayo itata, babain iti kinamanagparabor na. Haan gapo iti kinasyasino tayo. Iso nga kakabsat yung gagayim tayo prinsipyo tayo. Ngayon tayo taktak diran aramidin nga tapno iti Diyos tong pali na iti karina kada tayo wino parabura na tayo iti adu. Masapol nga agbalin tayo nga napudno kanya na. Masapol nga agserbi tayo kanya na. Na husto nga prinsipyo di jay, balbaliwan tayo. Balbaliwan tayo, di jay nga prinsipyo. Taha nalawag, iti ko na iti sa uti apo ha nga di jay iti. Puun kin kapunan, o apay ti Diyos ket, tong pali na iti karina. Naibagak itatay, dahil takit nagapo iti Santo Espiritu, nga no iti pagbasaran ti Diyos, di jay kina siya sino tayo, iti imatang na, tapno, tong pali na ti karina kada tayo wino parabura na tayo, mabalin tayo nga matayin si Gida, iti tiyempo nga, salungasing tayo kanya na wino, han tayo nga tong palin, iti bilin na, winuhan tayo patin, iti sasauna, ket mabalin nga mga ikatinaminin. Iti pagkasapulan tayo. Di gamin? Ngim kaputaha nga di dyan, iti pagbasaran si Diyos. Iso nga haan iti katin. Matalik iso na, nga mang tungtungpal, nagiti karina. Kit babain deta laing iti parabor na, kada tayo, kakabsat, ken gagayim. Deta ti kaya ti Diyos nga maawatan tayo. Iso nga, ikatin tayo di prinsipyo nga sana usto. Iti usto nga prinsipyo nga dapat pagtakdiran tayo. Iti pagbasaran tayo, iti panagbalin tayo nga napudno kinatudyo iti apo. Awan sa bali no dikit, iti kinapudno na. Iti kinamatalik na. Iti Diyos matalik ko na ito'y. Iso na iti Diyos nga, wala ito'y, mapagtalkan. Basahin tayo. Ano? Iti versikulo siyam. Iti kasta amuem ani Jehova Diyos mo iso ti Diyos. Dita ti umuna.
May kadwa, amuem ani Jehova a Diyos mo, iso ti pagkamatalkan a Diyos. Matalik iso na. Iso nga di kina matalik tayo, ibasar tayo iti kinamatalik na. Iti kina sa sino na, tayo Diyos ko matalik, tayo Diyos ko napudno kanyak. Alang aro din, kastoyak latan. Uray kasano iti kinapudno na, kastoyak latan, nga nasuker kanya na. Kastoyak latan, nga bibiyag ti kabukbukuda. Haan ka kapsa. No mabigbig mo, iso nga ko na iti Biblia, amuem eh. At ti Diyos mo, umuna, iso ti Diyos. May kadwa, amuem maninihuba a Diyos mo, iso ti pagkamatalkan a Diyos. Apay, tangamin, no mamiris mo deta, mabigbig mo deta, kaya kasi no ti Diyos, ison to iti gapu, no apay agbaling kamit nga napudno kanya na. No apay agbaling ka nagagit kanya na. No apay agbaling ka nga na saririt, wino nagagit para kanya na. Hangin nga po kadagiti, parabor na. Ure mampay, iti panang tungpal na, iti katulagan na itulag na kada tayo. Ket babain laing, iti parabor na tayo na met karon, iti pagapuanan, iti parabor tayo. Iso nga kabsat, iti manubot imayen. Laglagipin tayo deta. Iti manubot tayo ni Apo tayo Yesu Kristo, impa duyak-yak na kada tayo. Iti kinapudno iti Diyos, ganang tungpal, iti karina, iti tao. Tinungpal na iti karina, nga daga, kadagiti Israelitas, ngamin, napudno iso na nga nagkari kini Abraham. Ken, ure mong payawan ni Abrahamin, ket di nga kari, tinungpal ni Apo Diyos yen kadagiti kapututan ni Abraham. Iso nga, dahito kakabsat, iti masapol nga maawatan tayo, dahito iti kayat, iti Diyos nga ipalawag kada tayo, mamatiyak nga babayin ti Santo Espiritu na ket na lawlawagan manin, dagiti kapanunutan tayo, ayan, ket biyag tayo, ket akseptarin tayo, dahito nga kinapudno. Ang sasaot ti Apo, tapno kasta, tayon to may sarding tayo, iti agtaltalik, iti kabukbukudan tayo. No diket, iso na laing, a Diyos na napudno, a Diyos mapagkamatalkan, iti intayo, pagtaltalkan, ken pagnamnamaan, nakabsat, ken ngagayim. Deta iti sao ti Apo, nga inadal tayo, itata, nga Arabi. Iyag kararag tayo, pagyamanan mi o Diyos, iti nalawag nga sasaom, nga inadal mo kada kami tatang Arabi. Pagyamanan mi iti Santo Espiritum, nga nang tid iti sirib kada kami. Ana espirituan, tapno maawatan mi iti sasaom. Kadi Apo, pabainday to'y, at mapapigsa tultuloy, ken mapasalunat iti pamati miken ka, ken mapukaw iti panagtaltalik mi iti kabukbukudan mi, nga bagit nakita mi nga awan iti talagang kabailan mi, para iti bukod mi nga bagi no dikit sikalaing iti manakabalin, nga mang ted iti panakaisalakan, panakatid ti nawaya kinawadwad, biyag iti dahito nga lubong, ti lasag kiniti Espiritu, gapo iti parabor mo Apo Diyos, tasika ti Diyos mi Ama nagparabor. Wena po, nga
gaputi aramid mi wino kana sa sinami iso nga tong palim dagiti karim na diket tong palim dito gaputa si kaket mapagtalkan a Diyos mi. Katagyaman kami. Adaan kami iti kastoy nga Diyos. Adaan kami iti kastoy nga amami iti Espiritu. Diyos mapagtalkan. At dito apo iti pagyaman mi kengka ket tulungan na kami nga rod nga agbalin na pudno kada kami nga si kalaing iti Diyos nga ing kami patyen pagtalkan ket saan ka nga isukat kadagiti di Diyosen apo Diyos ken ore pa iti bukod binga bagpagi agyaman kami iti panangilawag lawlawag mo iti sasaom kada kami baba iti Santo Espiritu kadi pagbiagim daytoy iti biagmi tapno bumilig ang tultuloy ken pamigsa iti na espirituan nga biagmi iti Espiritu mi apo Dios nga idaulo na iti kararwami nga agbalin nga napudno ken natudyo ken ka ken managtungpal manag salamitmet kadagiti sasaom apo Dios. Manen isublimi ken kat yami nga panagyaman pagdayaw apo. Datoy iti kararagmi nga putinagan ni apo mi Jesucristo. Amen. Itamanin kakabsat, ken gagayem iti temporaryo, nga nagpatinggaan, iti panagadal tayo iti sasaw ti Apo, iti daytoy nga online Bible study tayo, iti ko na, iti Biblia. Inga na, into na mga mamisan na biyernes manin, na imbag nga radio amin.